Agendererete nomoroberio bw'okoenekia obokoreri obuya bwabeire bokoruegwa gochia ase abamenyi b'ekaunti ya Kisii. Arati rituko ria rero nigo akora etaro ya mobosokano gochia ase chinsemo ao ao echio ase chigari chikoroserigwa na korigereria erio korigereria chigari ande ne chigari chi'ekaunti echio chiabeire chikoba aroro ase egeka goetania emiaka etano chitanya korosiwa. Nigo aganirie baria batenerete omoroberio bw'okorosia chigari Kwenana oroboti oroikeranu nase ki chigari echio chiaberire ase egeka egetambe ase chinsemo echio omoriki oito Brighton Makori namange. Ekero achoretwe koba omogabana o kabere bw'ekaunti ya Kisii, Paulo Simbarati nigo arete eira y'ogochia gokora obokurumi na obokabara ase ekaunti ya Kisii. Abanto baminto, ngokora tore egasi mpaka amalaika are igoro agokwe. Tayari? More tayari esabari eye? Abwo rituko rigoro omogabana nigo achiete goika ase chinsemo ye chigari chikoroserigwa ase omochie obosongo ase chinsemo ao ao, ande ekero are korigereria chigari chie serekari ye county chiabeire ororo ase egeka goika bono chitararosigwa. Kayole, egari chitoraiga Kayole. Ng'okwana? Eh, chigari egari ye county twareta aa. Eh. Eh, nonyare gotoroseria? Eh, ntorosie inde. Eh, Kayole bono. Ng'okwana buna egavana. Mheshimiwa ng'aki? Alvin iga. Alvin, how are you? Bari amatuko. Nengiya mbuya ore? Gaki omogambi manya akorigire toigotoka bono aye naende omosani one bweka mbwate bosongo abwo omanyete. Bono aye ndugu, Eh. ndoche oriete amagoro ye chigari iga iga ye county, Kayole. Yaya. Narari ore? Actually nkare workshop ya Nairobi. Ntobwate another workshop Nairobi. Egari eng'aki etabwati amagoro indi kwariete? Bono egari eyio eproblem ero neyemo amagoro. Amagoro amanyene y'egari eyio babombaka. Na siro authorized chidereva nchire chiagachire amo amara ntobwati espare y'okogoro togochi barusia okomo baira. Oyo noro omogano ogendererete anene, ekero omogabana onyarete kagoaka esimi gochia ase baria bakorosia chigari echio, ase arokanete buna gati y'abakori emeremo b'eserekari y'ekaunti ya Kisii mbamanyete eng'ana eyio buna chigari echi chiabeire chikomenya ase chigaraji ase amatuko amange. Actually igoro gotiga sabu nokomo okwo egari eyio etorerete ense but amagoro ande Mbaka knows where they are. Eh. Now when I, Nero ngotoraisia abanto bacha boyo na inche bono maete there's no way naye nkonya komokania ng'a yaya nakanire. Egari yaberire iga iga for how long? Egari is almost 5 years. 5 years? Eh. Mechando ki ebwate? Eshida yaye? Eshida yabwate egari atu. Inche gari tindi koranyarosi until baakane these other pending bills. In fact, nani nabwate chi invoice chiane nani abincha. Ninki gose ababisa abo bare gokwana? Your Excellency, we went round to all those machines, even that one we passed through that machine on, on that Friday. We finished very, very late, and when the guy talked to his people, they told him that we can see you the following day on Saturday. And then on Saturday, Your Excellency, I tried to book an appointment, but I didn't get one. Can you look for him? Because I'm told that gentleman is around today. I want to get a feedback on these other many things. Boigo omogabana nachete bosio na koboria abobisa abanyare bakorika oroboti na koerera ninge bamanyete igoro y'eng'ana eyio. I want an explanation who has failed to provide that money. There's so much that is being stolen left, right. I'll give you a report, Your Leo Excellency. Leo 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 nataka nipate ripoti ya hii. Sitaki kusikia story nyingine. Hata miguu naona hii kitu imeisha. Eh? Boigo ase ensemo y'echibara nanyarete gakobori. Talk to Engineer Yaro, get reports. Listen, today I want to know what is the status report of that road and the payment. Na sitaki kusikia, sitaki kuulizwa hiyo pesa again. Aya ngati yari omogabana borusimbara ategendete gokora ase ekaunti ya Kisii ande nase oikerania eira yaye yokorwania obokurumi ase ekaunti ya Kisii. Ngoripoteregete ase Nick and TV, eritha riane Brighton Makori.